Tus nte nroo ntawm no Vam Kub tus na, Kub Thoj tus na. Phaj no ces yog phaj nyuj loj ntag na, phaj 1 mev 80 ntag. No kuj e ntag na. Tso nrau Tooj Tsua Lauj tus tom no na. Ib tug nyuj kub zoo thiab zoo nraug tas zog nyuam qhuav yuav los tshiab no thiab. Saib seb nrau cas na, hnub no qhov tsis nrau tsis hais na. Ob tug no ces kub zoo ib yam nkaus ntag. Saib seb puas nrau li cas na. Hnub no nrau mas tus liab no mas yog lawv tais mas caum ceev heev na. Sib phim tiag tiag, kub los loj ib yam nkaus, ho nyuj los cev zoo ib yam nkaus. Saib seb nrau li cas na. Saib na, cov khiav kiag seb puas nrau li cas na, nrau xwb xwb na, qhov tsis nrau tsis hais. Rau kiag, cuab haum tas tas. Nrau kiag na, nyuj loj ib yam mas nrau zoo saib tiag tiag. Txoj heev tab sis mas nyuj loj ces nrau zoo saib ib yam nkaus na. Nyuj loj lawm mas nrau tsis zoo yim kiag. Ob tug no ces sib nyom sib ntswj cuag twm xwb ntag na, ob tug no na. Neeg coob lawm. Tus txho tus dub no los nyuam qhuav yuav los twb tsis tau ntev no, tau ob peb nyuag hli no xwb thiab, kuj yog nrau heev tas tas li lawm. Sib le zog xwb tus no. Yog liab, lawv luv zog ces tsis tshua haj heev. Cuab xwb. Sib dig xwb ob tug no. Saib seb yuav nrau li cas los. Ob tug no nyuj nyuam qhuav los tshiab tsis ntev no xwb, nyiam nrau thiab heev ib yam nkaus na. Qhov txawj txawj tsis txawj npaum cas tab sis yog nyuj nyiam nrau tshaj plaws. Saib seb yuav nrau li cas los, nyom kiag li thiab ntag. Coob lawm thaij tsis laib zoo. Lub no mas tus no mas txawj, txawj lub no kawg kiag lawm tus dub no. Muab kub nyom cuag twm xwb. Ho tus liab los yeej tso cev pw kiag kom tus tod zog tag nrho thiab ntag. Nyuam qhuav muag li ntawd. Nqe pob tsaig cuag twm xwb. Nyuj muaj hnub nyoog nrau mas tsis yooj yim kiag. Daj zog tsis tshua haj heev. Kau kiag cev xwb ntag. Ntsia li no ces tus liab muas, tsis, liab muas qeeb dua tus dub na. Nws lub zog tsis tshua haj thiab nws xiam tiaj qhov nws ncaim dab tas li xwb. Daj ces nyom cuag twm xwb. Tsis tau txawj nyom thiab, tsis txawj nyom thiab. Ua kom ncaim mus li thiab tus dub no. Nyom kiag kom ntog kiag thiab ntag. Nyias muaj nyias lub muag na. Ob tug no ces nyias muaj nyias lub muag. Tus no mas nrau tsim nyog tiag tiag hnub no ces tsim nyog haus cawv tiag tiag. Nyias muaj nyias lub muag na. Ib yam nkaus. Tawv tiag tiag kub nyuj no. Sib nyom xwb. Ob tug no ces nrau tib lub muag ntag ob tug no. Sib nyom cuag twm xwb ntag. Sib nyom xwb. Rov qab ua thaj qub kiag xwb. Ob tug no ces nyiam nrau ib yam nkaus ntag na. Liam kawg kawg, daj no ib tug nrau liam moj tas tas li thiab. Tus dub no los muaj zoo tas tas thiab lawm. Kiag. Sib nyom qig qig qawg qawg lawm xwb tam sim no. Nrau ntev kawg thiab na. Tus daj ib nyuag qig taub zog thiab sib zog luv zog. Xyov tus twg tseem raws tus twg lawm. Tsis tau paub kiag lawm ob tug no. Saib seb nrau li cas ntxiv lawm. Siab tseem tus yees ib yam nkaus xwb ntag. Nkag kiag lub me qub kom tas thiab, nyom kiag thiab. Nyom nrhij nrhij nrho nrho xwb thib no dhos kiag lawm ntag. Ob tug no ces sib nyom ib yam nkaus na, tsis tau tsis txawj kuv cas tab sis sib nyom xwb. Sib piv xwb lauj. Ib xeeb siab kiag lawm. Npaj ze ze lawm, tus liab no caum lawm. Tus liab no ces caum tshaj twm lawm thiab lauj, tus liab no. Nyom kiag xwb. Caum tas tas lauj. Caum cav ceev tiag lauj.